ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Allah hoódde, ظهر الفساد في البر والبحر. Zobinor mazé de asé, zobinor de asé, ki no óiye? Zobinot gile gulagala no mile, dán no mile, gas gusala no mile, doriyat gile mas no mile. Éçe ekká fasad óiye mani, aññí hamaidde hama zibá niki asé, aññí ze gunar mazé boói giyói, ze de asé kiyór mazé, burair mazé boói giyói, e burai inor zoriya, eilla de asé rizikor tongi, mas de asé mongo ói giyói, doriyat lami no farir, 1 kezi mas 1300 tiya, 1200 tiya di kini há forer, 1 kezi gusso 1000 tiya di kini há forer. Ó bazi, tui nomaz no fori, mobail solai solai, eilla zena goródde, maiyafuainde beçar hotá no manódde, maiyafuaye beçare de asé beça hísabe, eilla de asé cúhar hísabe mani no lodde dilor bútottún ene, cúharottún nizor beçire beçi hísabe, ibá uggúa de asé azad maiyafua hísabe mani luwa foribo. No lode óile ó bazi, ó bazi, tui ezzone de asé guná gorónor zoriya faijja tiyarore azab aibo din, azab aiyónor zoriya mosóitor mumbatti uddá nibi zagói. Mosóitor mumbatti ene hozur goijjé né? Mosóite de asé honódin burair dawot diyé né? Hoó na? Eilla buzurg di bái, modorasa ye honódin burair dawot diyé né? Morkose honódin burair dawot diyé né? Kiyór dawot diyé de? Bála hamor hókum goijjé de, bura hamottú roká goijjé de. Iín uddá furi zagói de óile Allar azabe de asé, honíkkare de asé, banno de. Foóir buzurg zibá asé, aññí zeéngorí gorók goi tará, añár gín aññí nomás fori fori táile, mailla de asé, fori berai, dari rakí, jubba rakí, ó bazi, tuáñr buzurg no solibó, no solibó. Allar hañsé tuáñttún aró bodda mujeram ar kiyó nái. Dawot no diyala boói táko goi. Dawot no di boói tái faribó de endilla dolil honíkka aníbar táile añáre dahái diyó. Bála hamor hókum no goillé, bura hamottú ruká no goillé aññí jonnotot zai fariyum. Endilla zodi honó dolil, hotá buijjó né ze? Bála hamor hókum, bura hamottú ruká yián, tuáñr moot foijjonto tuáñttú yián ki gorát táa foribó? لكل مسؤول عن رعيته. Nobi hoódde, fottí uggúa mosulottún Allah hoódde sual gorá zaibo kiyamot. Mosul mani, tuñí góror femililla, tuáñr ahalolla, tuáñr bibilla, tuáñr fuaincolla tuñí mosul. Maállar imam fura maállar maincólla mosul. Bolokor mazi fura maáldalla mosul. Íbattú sual gorí. Tar balok, bolokor maincór somporke ki goijjé? يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Allah kiyamotor maçor maze bóle dhak diya zaibo de, imam sáb matai. Onor amol namai dibo de imam sábor átot. Har átot? Bolokonnore zendilla ki dite aile, thukin dite aile hare de? Mazire no de de. Yá yó Allah Rabbul Alamine, يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Imam sábe hoibo, zettót nari ibar átot nari in dibo, folanar fua folana najayez torikale biya goijjil, dhul bazail, en goijjil. Óine, fura somazor maincóre hoctó dil, imam sábor hotá no mane. Ibar ummot no, aññí no mani, ibar aññí amol namai loi no faijjum. Imam sábe ibar bóle rod gorí félaibo. Eilla mazi sáb ókkol ziín de asé, farar neta keto óibo, ítara diyóre dhak dibo, óine? Ítarar átot gosái dibo. Ítara zodi ubar loi somporko bála raikké de óile, ibar hotá maik soille de óile, Allar forozor ada goijjé de óile, nobir sunnot maik ham goijjé de óile, góçor góçor de félaibo tuáñre. Ói ki no? Zodi betal goijjé de óile ki? Iyan aile no faijjum. Iyan Allah Kuranor ayat, onora biccác no goró. يوم ندعو mani dhak dibo din, zedin. كل أناس بإمامهم, fottí manúic ólore dhak diya zaibo de imam matai matai ki dibo. Tar mallar maincé nomaz foitto na? Cíbare. Foijjil óile Allah de. Córiyot mai biya goijjíl na? Thík asé ze. Toi bála hamor hókum goijjíl na? Thík asé ze. Bura hamottú roká goijjíl na? Thík asé bekkín. Enot dile dór. Ó Allah, Allah Robbul Alaminor hañsé bekkúnottún za foribó, honikka no zai no faribi. Mane, Allah Robbul Alaminor hañsé fottí zonoré Allah Robbul Alamine eilla miyana cáncan tiya goráibo, ya muámoikka tiya goráibo. Allah fusár loibo, loibo, loibo. Ki hoibo? Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Laisa bainahu wa bainallahi tarjamanun." Allah de bóle bondar dormiyanor mazé honó uggwá segga pren no táibo, báca buzái de yián no táibo, moijjomot tora ribi zaniba. Allah hoódde yián ká goijjós. Maza alimta, eh? Wa ata malaka, kaifa anfakta, wa kaifa ta'malu fi malika. Tor mal ín loi ki goijjós, keén goijjós, fusár loibo. Elóm cíkkili, elóm dilam tore, wa ata ilmi. Maza amilta biha. Há? Inor sáte ki amol gorí aiccós? Ín fusár goríbo. Etónor mazé zodi zade tuñí zade zettónnoré sóiyi juab diba, Allah tuáñre eçé beizzoti no goríbo. Allah hoódde añí honó nofsóre beizzoti no goijjúm, no goijjúm. Faman ya'mal mithqala zarratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Ó banda, añár dil de asé beci doriya dil, beci doriya dil. Allah hoódde hádise kudusir mazé, "Inni harramtu zulma ala nafsi, ya ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi, fala tazalamu." Allaye hoódde, ó añár adóijja banda ól, añár nofsór mazé añí de asé zulum ziyán asé, yíanoré háram gorí di félaiyi. Tuáñra de asé ezzone ar ezzonoré zulum no goijjó, fala, tuáñralla buli yían jaiyes no óibo. Kiyá? Az-zulmu zulumatun yaumal qiyamah. Zulum ziyán asé, yían beci añdár óibo kiyamotor maçor mazé. Ó bazi, kiyóre háte duk diyós, holome duk diyós, zubane duk diyós, nas tang diyóre duk diyós, beça beçi hoijja di atrafor maincóre gúm zaito no dós. Ó bazi, nizor fuaindóre galali goródde, ar dahor manúic ól gúm zai no fare. Tor mobailor abazoré dhor dhor gorí di, tui de asé mumin ókkolóre gúm zaito no dos, zulum goijjíli. Mana goitto gile de asé moloi sábor gaa uzu gili, ar sordar sábor gaa uzu gili. E zulum yíanoré bóle kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alamine añdár banai tulibo. Allaye tolla hoódde, ó añár adóijja banda ól, fala inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainahu muharraman fala tazalamu. Ó banda, tuáñrar dormiyanor mazé añí zulum ziyán asé yíanoré háram gorí di félaiyi. Tuáñra ar ezzone ar ezzonoré zulum no goijjó, no goijjó. Ó bái, gom no lage niki? Bái, engori eri zor goi de. Robbul Alamin etónor mazé bandare bóle hoódde, "Faman ya'mal mithqala zarratin khayran yara." Ó banda, uggwá balure 70 hissar gorí ek hissa zodi bálai goijjó de óile añí ibare bálai yián de félaiyum. Wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Zarra foriman zodi burai goijjó de óile, Burai yiánore añí Allaye diyum. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم. Zettót Allah Rabbul Alamine fallare kaim gora zaibo, mizanor falla, neki bodi mafi bode fallare kaim goribo. Allah hoódde honíkkare zulum no goijjum, no goijjum. Tuñí zeén amol goriba, eén bodola faiba de. Zeddúr goijjó eddúr faiba de. Hotá buijjó né? Allah keén rahám dila uggwá hádis fúniba né? إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Allah Rabbul Alamine uggwá hádis córif annare formadde, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, hádise kudusi wa. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال, keén rahám dila yián dahái bola zaidde. Aze Rabbul Alamin ador beci ówa foribo nobilla de Allar. Allah zattu ador nai, ite Allare lot no faibo. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Zattu bole Allar loi dol óibor acá tákibo, itattu Allar zikir bec bec gorón za, Allar yad bec bec gorón za. Ó bazi, muhajer fuain añára. Ói ki no? Keén yad gorídde no dehón né? Mobailor mazé nizor háiyatore borbad di félaidde. Ar nizor kimoti woktore, nizor kimoti jowanire borbad di félaidde. Kiyamotor maçor mazé har fuare hácor goribo de yián añí hoiyum. Tóile só de. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى. Hádise kudusi. قال أنه قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتب الله عنده حسنة كاملة. وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده عشر حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثير. وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. وإن هم بها فعملها كتب الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم. وفي صحيحهما بهذه الحروف. Añí ze ebarot foijjí, ebarote bin sócce de hoçé. Buhári edde Muslim córif ot hádis. Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhumattu rewayot. Allah Robbul Alomine dhairek hoiyé de hotáre hone rewayot gorédde, Allar nobi boyan gorédde maincóre. Hádise kudusi mani, manigan Allar ebarot ziyán asé yían nobir. Ki hoiyé de? Directly Allaye hoiyé de hotá yíanoré hone boyan gorédde? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde. Íbaré hoó de hádise kudusi. Íba loiyóre ebadot gorá no za, Kuran zibá asé íba loiyóre nomazot fora za, íba fora no za. Zaiyó. Allah hoódde, "إن الله كتب الحسنات والسيئات." Buraigán leki, bálaigán bóle leki féle, bura goré de yían leki féle, bondaye amol iriba. Bála amol goré de yían leki féle, bura amol goré de yían leki féle. Óine ze? Yar baade ثم بين ذلك، ثم بين ذلك, yar baade Allah Robbul Alomine boyan gorí dedde, فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. Uggwá maincé bóle ekkán bálair erada goijjé. Kiyór erada goijjé? Ikká no saiyó ze, añí cót gorí di félai. Goñçir uzu no saiyó ze. Uçé rait 12ta gilé de hoi no fare, 1ta 1:30 baze de, uitará nase de eçé uá. Mane de, rait zargói, hoi de no fare. Uma, engán to rait duri fúrai gil gá. Ó mare, gúm hoçé zagói fatta de no. Te bade Allah hoódde, فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. Uggwá maincé bóle bála ham goríbolla erada goijjé. Ki goijjé ze? Bála ham goríbolla erada goijjé, kintu bála ham yián gorí no fare. Ki gorí no fare bóle? Bála ham goríbolla erada goijjé, goríbar mouka no, oinno ekkán hamot besto ói giyé goi. Allah bóle, Allah Robbul Alamine íballa bóli Allar hañsé bóle ekkán bálai lekí félaibo. Ki bóli bóle? Lekí félaibo ekkán bálai. Zodi goijjé de yián, erada goijjé de yiánoré zodi bastob boyan goijjé, bála ham goríbolla erada goijjé de yiánoré fil tu fil goijjé, gorí félaiye, face tu face goijjé. Allah hoódde, manúic íballa bóle, Allah Robbul Alamine 10cán neki bóle lekíbo. Hoón? Ekkán goijjé de óile gorí félaiye, erada goijjé yó gorí yó félaiye. Yiánor mazé hoón lekíbo? 10cán. Yar bade إلى سبعمائة ضعف. 10ottú bóle 700. Hodún? 10ottú hoddúr? 700. إلى أضعاف كثير. Ó Allah, eke 700, eke 10, 10e hodún? 700. 700ottún Allah nize hoódde, إلى أضعاف كثير. Ó bazi, Allah diya ín hodún hon óibo? أضعاف كثير. 2000, 10,000, 20,000, 1 lak en no, أضعاف كثير, ín dibo de. Allah Robbul Alamin, ó Allah, dekón né. Bondar diya, Allar diya loi honodin borabor ói faribo né? Baccár diya zendilla pablikor diya loi borabor ói faribo né? Hoó na? Nobir diya loi, sáhabe keramor diya loi bec kom óibo ki no óibo? Ene de, zar diya talla, Allar diya, Allattún aró hozainar mazé Allar hozinat hono una nai. Allah hoódde, سبعمائة ضعف إلى أضعاف كثير. Eke 10, 10ottún 700, 700ottún aró beci doinno óilde íba añí Allari. Añár hozinar mazé honó cizor una nai. Óine ze, yar baade hoódde, yián bálai ekkán goijjé de, hodún dibo eçé ar ki nai. 10, 700 dóra ki asé. Yar baade aró beci dibo de yián Allar elomot asé. Allar hátor mazé asé, hodún dibo de yián. Tóile ela areggúa manúic, yián de bálai goijjé de. Areggúa manúic bura ham goríbolla erada goijjé, kintu bura ham yián gorí no fare, otóba uggúa maiyafuar loi somondor sórot zaibar mone accíl tattú. Oboido somporko loi diya, ron nombor loiyóre, obazi tattú atikka zano, bura goríbolla erada goijjé, kintu zaibar ki no, mouka no. Allah hoódde, كتبها الله حسنة عنده. Allah hoódde, فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. Erada goijjé burair kintu gorí no fare. Allah hoódde, añí bondaye, Allaye, e bonda íballa bóli añár hañsé ekkán neki leká zaibo. Ki lekí dibo? Erada gorí baade no goró de óile bóle ekkán sóab lekíbo. Allah, ó Allah, ki Rohman. Yar baade zodi وإن هم بها فعملها, zodi íba bóle burai gorí félaiye, erada goijjé de yián gorí félaiye, gorónor baade Allah Robbul Alomine ekkán burai lekíbo de, 10cán, 10canottú 700, 700ottún aró adaf, Allah bóle guná no leké. Nauzubillah min zalik, Allah zalem óibo né? فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Zarra foriman bála goijjó de óile bálai dibo, zarra foriman bura goijjó de óile banda toré burai dibo. Allaye honó nofsore zulum no goré. Goijjé né re? Hádis ibá no re? Ekkán guná goijjé, ekkán lekíbo de Allaye. Óine ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ói dinor ekká dhoro, ó maiyafua, ó juwan morotfua, ó bái, ó bái, tottú za foribó, Allar hañsé tíya foribó. Allar loi edde bandar loi dol óibo de óile, ليس بينه وبين الله ترجمان. Allah edde bandar dormiyan ki no táibo bóle? Ki no táibo? Eçe zodi tuñí misá hoiyó de óile, añí no gorí. Insán hoóde ibá bicí misá hotá. Ó ma, insán hoóde ibá búli féle, ehsán faramúc, bicí ehsán faramúc. Búli féle. E tuáñrar Allaye hoódde, mane ki? Eén goijjé, eén goijjé. Ó, ar iín tuáñlla no goijjé de Allah. Onolla buli goijjé de, nomaz foijjí, ruza raikkí, jihad goijjí, mal hóssa goijjí, eén goijjí, ó niki? E hoibo bekkún. Allah hoódde, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Ó maiyafua, halloi ron nomborot hotá hoilí, ó juwan bái, halloiyóre ron nomborot hotá hoilí, misá zettót mazé hobi, Allah bóle cícar horai mukót mazé mohór mari di félaibo. Mohór mari mati no faribár muke. Etún mazé tuáñr háte edde zubane, tuáñr thénge, éilla tuáñr sóge, tuáñr hane, iín matáiye, gaar kece, bekkúne bále zuab dibo de. Háte hoódde dóijjilam maiyafua ibáre. Bái uçé gase marketor náre gilam de, eçé íte honó hoor kinto giyé de no ma. Maiyafuain giyé zettót náre deikkí, ó bazi, ekka gat bazi fari né saigói buli hoi. Théla thilir náre zaiyóre, e bosór eçé mamela óiye de tuáñra no fúno? Kussán náre fua mori giyé de hoi no fare. Ar zone bóle éilla ki goijjé ekebare, maiyafuare foitto saiyé bangori ekebare maiyafuare agagura dóri félaiye bóle. Ó Allah, éilla ze bisar eçé. Allahu Akbar. Ó mardanoccí ma boinain, ó ma ókkol, eén kiyá no buzór onora? Allah edde Rosulor ruza hán onorar ikká. Ar zamaiyaindor ekká bicí kodor goijjó. Onorar bicí izzotor saman óilde zamai. Maiyafuattú zamai no táile, zará bidec giyé ítarattú zai fusár lon. Zamai no táile maiyafua ibár hálot kendiyan? Hé? لا يعرف الشباب إلا عجوز. Juwanir bóle kimot buzá no za, juwani tákile. Mane, háttú zaile fusár gorí, bura maincór hañsé gile juwani hodiyán kintu ibáttu kimot. Mane, bura óile to juwanir monot uçé de bóle ba. Yá bazi, zattún de asé zamai nai, ibar re lanot, zamai asé de bibi ainde kodor in no buze, no buze. Ó bazi, zamai zarattún asé, zarattún nai. Ó bazi, dánna sára deccír mesal. Allar nobi hoódde, للمرأة ستران. Maiyafualla bóle diyan dánna, ekkán dánna óilde nizor zamai, zamai táile ar maiyafua ibáre saá né? Hoó na? Zamai no táile ká? Ó bazi, Malaysia bóle. Hañsa hañsa bakká dibar lombor loibolla. Mane, kiyá? Dánna nai de tolla. Dui lombor dánna no táile bilaiye, teilla suraiye, tuttuiye, undure. Deccí bannare bekkúne muk deki no de. Etolla nomaz fori bade, ecaror nomaz fori neçibar cót Allar nobi mana goredde, zedún kuri diya zade cícol asé, tuáñra يغطي الإناء, tuáñra kiyóre bortonore záfai raiba, ze bate muk dibo, ín háile ocúk óibo. Hotá buzó né? Etolla ki goré bóle insaf diya foré. Etolla amar muhtarom buzurg dustó, maiyafualla zamai táile honókkiya cáñs no goré, e maiyafualloi ki goríbolla? Hotá hoibólla. Zodi maiyafuaye rasta dedde óile, zamai zen salak óibo goi, maiyafuaye moibare honódin rai no fare. Kiyá? Allah hoódde, "Inna kaidakunna azim." Ítarar fókkare ziyán asé yían beci badda bóle. Naris kuñçar hosurba tuloni. Naris kuñçar hosurba asé ni? Hoó na? Eéñte zamaiyaindóre gúrai di fare de. Mane, zamaiyaindóre de asé fol gorí fare, miça miça hotá di, íbattú yá de asé góror bútore tái giyé zamai. Ar uggúa. Muúntu íba foijjé bar, íbare gúrai di uba keéngorí nela de torika ín zane. Endilla dóire zamai zeén baádur óibo goi. Honódin de asé ki no táibo, no táibo, gór yíanor borkot no táibo. Zedún hamami hama, ar uggúa Ruáingga bosonot mazé hoóde, zenar górot mazé thena no táke, no táke. Allah hoódde, "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Zena no goris en no hoólle. Ki no hoó? Zena no goris en no hoó. Ki hoiyé? "Wala taqrabuz zina." Zenar dháke no zais. En mani? Goittó no hoó, zenar dháke no zais. Lowa zemate zena óille, eilla gór yíanot no rozon, ek kili fan dóna ekbare noiyé, ar ek kilir mazé fan, ekka faní dóna. Yar baade ar ekkánot mazé zaiyóre tuáñr giya hoçé giyé goi, futuinnar baffa tuaite accílam de. Góttu juab dedde nái. Dilor nare giyé, engorí de ttu juab diyé. Fayatma'allazi fi qalbihi marad. Morottottú biyaram foida giyé. Kiyór biyaram? Cáhawotor biyaram. Ó bazi, maiyafua íbar abas endilla cúndor, ossó diba. Dekíle hoilla cúndor óibo, zuban ge to miça. Allah hoódde, tuáñra de asé, fayatma'allazi fi qalbihi marad. Morotfua uggúa zai zodi tuáñr futuinnar bafore talac goijjé de óile, Allah céñ dedde, engorí hotá no hoóis, ze hotár zoriya morotfuar dilor mazé biyaram foida, cáhawotor biyaram bari zagói, toré eçe arekbar anuwa foillé dua, futuinnar bafore tuano foillé dua, tuaibólla aibó, aibó mani yíanire biyaram, fayatma'allazi fi qalbihi marad. Éilla gorí hotá no hoóis. Ar engorí yó juab no dis, ze juabor zoriya morotfuar dil beci hozor ói zagói. Ekkubare kóçuwa loi juab no dibi, ekkubare miça loi yó no dibi. Moddóm osta loiyóre de asé juab dibi, ziyane toré yó ki gorí no fare ban, tor golar hondilla de kaifiyot yíanoré ki gorí dóri no fare ban, éilla de asé, beci de asé, miça hotá yó no dibi, ze miça loi de asé, toré eçe ar táke fiyára aiyé ban. Allaye hoódde, يا أيها النبي, ó nobi, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Nobir maiyafuaindóre, ibá hás zodi nobir bibiyain óiye dé óile azwaje mutahharat, kintu manar etebar am. Hukum man óile am. Hotá buzó né ziya? Kiyá? Allar nobi uggúa añárar kiyé? Uggúa sainbod. Zibár nokcót bakodom solile añára hoçé zaiyum diya? Jonnotot zaiyum de. Nobir torika mainno soli dé óile añára honódin jonnotot zai no faijjum. Saiyó ziya. Nobir nokcó bakodom añáráttu sola foribó. Íbar ín modin soli faijjí dé óile, íbar háiye háiye, íbar uçóke boçóke zodi soli faijjí dé óile, étton dóna añára jonnot faibar ki asé dé? Noóile eçe jonnot fonor honó ki nái. E hotálla amar muhtaram buzurg dustó, etón añárar nobi ar bibiyaindóre hoódde, ó maiyafuain, tuáñra oinno maiyafuaindór dhíkka noó. Tuáñrar eçe zodi maiyafuain morotfuain aññí zodi fusár goré, tuáñra de asé juab dite de asé, فيطمع الذي في قلبه مرض. Morotfuar kolobor mazé biyaram foidde de engorí zuan no dis. Nai ze. Taniyoré no dito hoddíri, modda asóli, todda asóli. Engorí dile, uitattú ekkán biyaram foidde óibo, aibor ekkán. E dóro, ebbar giyé fan háiye, ar ebbar giyé faní háiye, ar ebbar giyé futuinnar baf foçé, héng goitté goitté, ekká tuáñr nombor gó ekká dona, futuinnar baf aile ekká hóbor hoi faribá. Óiye né ela cúru? Hoó na? Étolla Allah hoódde, lowazemate zena zedún asé, mosolon dóro uidda matá tákon, morotfuain dekíle zólir hañsa hañsa háñçon, morotfuain dekíle dhákottú mikká dhoóñr gorí abas di maton. Tuáñr gín tuñí hoó na, éilla dheliyar sóngara mongkara mukót mazé lagaiyóre ki gorón? Hé? Iín óilde lowazemate zinaya. Tuñí zenar torof thanódde. Hádis uggúa foijjí aññí, ibánnoré hoódde, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma qawmun ma'ahum siyatun ka'aznabil baqari yadribuna bihan nas. Wa nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailat. Ru'usahunna ka'asnimatil bukhtil maila. La yadkhulnal jannata wa la yajidna rihaha. Wa inna rihaha latujadu min masirati kaza wa kaza." Dui kisímma manúic, ziín añár soledde zomanannoré dahá no zar, ahéri zomanannoré loot faiba. Allar nobiye agor hotá Allaye zanai diyé dé tolla. Allar nobir bóbiccótbani dedde hádis ibár mazé manúic ín loot faiba dé asá, kintu dui kisímma manúic ín jahannami. Nauzubillah min zalik. Ki manúic bóli? Jahannami. Ek kisím óilde zaré ba tará Allaré, babar fainotoré, bafor boiccá no sa, ustator boiccá no sa, ustato no sa, bafo no sa, maiyó no sa, éilla biyadob ókkol nai né ki kempot mazé? Hoó na? Zaré ba tará Allaré, éilla giróla bañc loiyóre bóle mare. Eé? Girá becola bañc loi loi mare bóle manúic ólore. Ka'aznabil baqari yadribuna bihan nas. Ze giróla bañc loiyóre uñthoré de asé bari mara foré, mucóre mara foré, siyon zulale mucóre háçe né, kilé mara foré? Bet, laçi. Uñthoré óile mara foré. Ó bazi mare de uñthoré. Tóile giyaré ká, háñtire kilé mara foré? Gezi giyaré biccá asíl nái, tháñ gorí mare de matá sai. Ó Allah, éilla manúic hodún loot faiba, iín óilde ahale naror bútottu jahannami, jahannami. Bafor boiccá manúic no saibo, maar boiccá manúic no saibo. Ó bazi, eén beizzot manúic óibo, zaré ba tará Allar ibá, babaror bol deháibo, gurúfor bol deháibo. Óine? Éilla de asé añáre sinón né, nizor babar, gurúfor babar dehái, íte gurúfot uddá naiya, babar deháibo de. Ó bazi, singor raingga mor babar beci ukkáçattún aró eén hodún nai né. Dóri ainde óile bañdí ane de koum íba honnúa, añára no né? Ó bazi, roket ottún aró, bulet ottún aró, hotár mazé age soli de koum íba añárar. Azad de asé galor uore loi félai de íba añárar, ki alem, ki mastor. WhatsApp or kuna sibi, 2012 óite lorai gorí de, aijjó sairó bái ettefak ói no fari de óile, ó bazi, Allar loi añárar loi razi asé né naki narazi? Hon no mato kiyá onora? Ekká matá no foribo né bazi? Iín ki añár góror hotá hoiddé niki? Ettefak óile añáttu eçé soil 2 boska bec dibo niki añáre? Tui hoiddé no, onoralla hoiddé ri. Nizor faidalla, nobir faidalla, nizor koumor faidalla. Maiyafuare waz kiyá gora forer? Maiyafua beporda óile añár ki guná ri óibo de né? Hon na? Añáttu maiyafua íbare córiyot mai solaile zon, dini Islam foijjé de íbarore hók boni hísabe, Dini Islamor uggwá nase nosiyot icca bái hísabe nosiyot gora forer, Allaye nosiyot goitto hoi hísabe gora forer, nobiye nosiyot goitto hoi hísabe gora forer de tolla. Maiyafua zodi dece dece duilleyó añáttu honó nuksan no óibo. Ó maiyafua, tui yó zettan nari Islam dormor maze asós de uggwá maiyafua, tui maiyafua ekzone fura somajore borbad di feler de tolla, fura uçer de nosol borbad ói zaibo de tolla. Allaye hoódde, nobiye hoódde, ó maiyafua, tui górot boi ták tolla, yián forda gora ebadot. Ki gora bole? Forda gora, nomaz fora zendilla ebadot, maiyafualla forda gora en ebadot, ar zon loi hotá hua endilla yián ebadot, tolla no hoón nan ebadot. Nizor beçar dase taat goron nan maiyafua ibarore, yián iballa ebadot. Hone hoódde? Nobiye hoódde, Allah hoódde. Bana añárar hotá hoóde niki? Ín ze moloi aibó aiyók, ín eçé hodún bolokor manúic asé diya, ítara céñe diyé de moloire, en hoódde manúic maiyé bicíte aibó. Ó hoillar mal, no buijjó, no buijjó, gollot bafa, no buijjó, no buijjó. Allah de Rosulottún onoralla honó guccá asé de no. Allah de Rosulottún onoralla beci muhábbot asé. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Zare morot maiyafua dibolla añí tare essa maiyafua di. En óito buli Allar nobi, en uggwá adoijja nobi, en uggwá afzolul ambiya ói baade, hátemul ambiya óiye de, sayyidul mursalin ene, hátemun nabiyyin, Allah asé, Ahmode Mustafa wa Mujtaba en uggwá nobi ene, ziba al-Mahi al-Mahshar, zibaye de asé kiyamot anoinna, zibaye de asé manúicore joma goróinna. Óine, en nobire Allah Rabbul Alamine sairgwá zerba no dito. Dito no ze? Tóile mor muhtarom buzurgo dusto, Allah Rabbul Alaminottú maiyafuarore beci ador. Abar maiyafuain hodin hondilla beçaindore cokkot di fare de, ítarar yíano gún boyan goijjó kiyá? Ze ciz ziyán bana, yíanor gom hóraf boyan gorí nodile ciz yían honódin nosolibó. Cuñça há de eçe lekí diyé ba. En háile en, en. Zodi yían nolekíle íta cuñça ín besi nofaribó. Óine? Nuksan hoóde yían tuli diya foré. Allah hoódde insán banaiyé de eçe, morotfuare beci nuksan goríbo de íba maiyafua. Hona hola? Allar nobi nize hoódde, kitabor bonnai goijjé de né? Zar sefat ziyán asé yíanor ullek gorí don, manúic ókkol uciyar ói faron, yían óilde ekkán ebadot ódde de. Hotá buijjó né de? Tóile Allar nobi hoódde, tóile maiyafuain hodine morotfuaindore beci nuksan goré. Aññí eri zargói de eçe, تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Diyán ziz ek mani aññí eri zargói de eçe bútore ekkán zize morotfuare beci nuksan goríbo. Yían óilde morot maiyafuainde beçaindor naformani goríbo. Beçainde de asé, nizor beçauare de asé alok gorí hóro górot loi zaiboi, nizor górot mazé loi zaiboi. Nizor maa de bafore ducmon banai dibo, nizor egana gucthire ducmon banai dibo, nizor bái boinainde hadiyanore bordac nogoríbo, nizor hamani de asé nizor egana gucthi hadiyanore. Honodin maiyafua íbaye íbar maye biyafan gorí morotfuare de asé nizor ehaiya banai felaibo. Hone hoódde? Allar nobiye. Tóile en bonnai goijjé de niki? No, íbar gun ziyán asé yían hoón nan ki? Ebadoti. Allah hoódde, إن كيدكن عظيم. Maiyafuar fokkore hodiyan bole beci bodda. Ítarar cail ziyán asé yían beci bodda. Hoilla cail? Yusufor góthona zano de no de, ar di lamba gorí baiththánore hoódde. Yusufore duñrai ainné, قال معاذ الله وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. Doroza toroza bañdí félaiye, háttala añcthotalarore tuillé goi. Yusufore dai ai. Etonor mazé Hozorot Yusufe hoódde, قال معاذ الله, Allar fana, Allar fana, tui yián ki hoilí? Yusuf alaihissalam duñr diye, thala bóut maijje, bútottu maijje, zeddúr uiththé eddúr fuk diye. Allahu Akbar. Nobi hodin masum. Allar dhor asé de óile, Allar hóuf hóciyot asé de óile, honó maincé endilla burai gorí no fare. Duñri aigiyé goi. Neile than than kúli zar, kúli zaite zaite, e tuúnor belas dorozar mazé Zulahár zamai. Hár zamai? Azizi Misiri. Besara forannan basai zar goi de. Ki basai zar de? Foran basai zar de tunot. Ibá yó duñri giyé kuruta turuta fisóttu fáñawa. Eçe dhúloinor fua uggúa mazé tái giyé goi. Elaikka duñr diye. Duñr di baade tunonnoré. Hozorot Zulaha dhahódde zaiyé zai, ehón muúntu tíai giyé goi Aziz Misirir muúntu hone? Hozorot Yusuf alaihissalam. Sóiya, maiyafuain eçé dhahódde zaiyé zai beçaró. Tuáñr zodi ahár loi botfeéli gorí dibar sáza ki óit fare? Sóiya, kintu sáza diya foredde háriya. Yusufe hoibar age uba zaiyóre, héen héen goijjó de tuáñr de asé ahár loiyóre botfeéli goittó laiggé de íbar ki? Sáza. Ki óit fare héen hoi? E tunor mazé Hozorot Azize Misiri hoódde kotol eri. Hé, aré kotol no goijjó. Kiyá? Kotol goríle Yusufore ar no dehíbo. Aññí de asé ziyólhánar donnanore fosón gorí de, ehón de sai óile bare fán. Ó bazi, ó maiyafua, tui nelonor mazé استشرفها الشيطان. Cóitan beci bóle mubarekbad de. Cóitan beci kúci ó. Tui uggúa maiyafua bare neillós mani, zedún ziyánttu neillós, ze bolok façi giyós, aró zilkani burká zin porodalla findós, poroda ziyán asé yían ebadot. Óne, yíanoré basaibór niyote ebadot hísabe findódde burká ibá córiyotor ekdom hélaf. Éçe fattór zin asé, ó bazi, ibá burane hoiccón no ba, fattór ine zilka maille, ací foijjá buijjá dua, zeddúr zeddúr sai táke de maiyafuar orikká. Tui maiyafuaye zenar dawot dodde none, tui maiyafuaye zenar dase batac dade bodde none, tui uggúa maiyafua loi házar házar manúic ókkolore gunát baza de cóitane, etolla النساء خبائل الشيطان. Allar nobi hoódde, ó maiyafua, tui de asé cóitanor fanda tui. Tui bóle zal, zai zai. Tui zottót nelibi, toré fisóttu endila tozaiyon gorí dibo, toré torikka saban gorí dibo de. 80 bosóijja burareyó tor gunár mazé mazi félaibolla cóitane hoóde engorí toré sáde cótaiyon gorí dibo. Torikka saibólla bana, sai dekké be. Éilla ba. Tóile ehón zettót mazé Allah hoódde, إن كيدكن عظيم. Maiyafuar fokkare ziyán asé yían beci bodda. Maiyafua góttun elire cóitainna kúci ó. Házar házar maincóre uggúa maiyafua loi gunát bazai fare. Óne, yar baade Allah Rabbul Alamine etúnar mazé maiyafua íbar, íye maiyafua íba zeddúr nobiye hoódde zeddúr góttu giyé beçar ejazot sára óilok, báiyaindor ejazot loi óilok, bafor ejazot loi óilok, beçar ejazot loi óilok, zeddúr de asé maiyafuare nelibólla ejazot diyé, ó murobbi ól, zará de asé ejazot diyó de manúic ól asó, zeddúr haçi giyé eddúr uggúa fottí haiyót mazé, ze beçaiye ejazot di markeçot de beçaiye, ze beçaiye de asé, maiyafuare de asé, éilla de asé, bazarot nara mal kinibólla de beçaiye, fottí uggúa haiyót mazé bóle, maiyafuar haiyót nara jahannamor uggúa uggúa gañr óibo, nauzubillah. Halla, morotfualla, zamailla, bafe nelai dile bafolla, báiyain zodi woli óiye dile báiyain zodi beçai dile báiyaindólla óibo. فقد استشرفها الشيطان. Endilla maiyafua. Tóile maiyafua górot boi táile kende? Gulab gunari kende? Maiyafua górot tákonnan, forodar bútore tákonnan, yían ekkán ebadot. Allar hókumoré manili, Allar naformani no gorós, cóitanore bol no dos, Islamoré de asé cúndor goijjós, Islamoré de asé ki goijjós, añáráre thík raikkós. Keén? Hádis uggúa hoiyí dé, ek kisímma honnúa bed mari diba, dui kisímma dui lomborot. ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا. Ó maiyafua, ze maiyafua zenar dawot dóni, honnúa? Lowazemate zena, ene keén? كاسيات عاريات, hoor findí lenda, ki findí bóle? Tóile ín hondilla hoor? Beci moónga. Gúijja gundá ze gair komor hátot no de giyé goi. Ítarar lenda hoor ziín accíl ín añárar maiyafuaindór gat ai giyé goi. Morotfuaindór gat ai giyé goi, ene? وضع میں تم ہو نصاریٰ، تمدن میں ہنود۔ یہ مسلمان کو دیکھ کے شرما یہود۔ وضع میں تم ہو نصاریٰ، تمدن میں ہنود۔ یہ مسلمان کو دیکھ کے شرما یہود۔ Ze musolmane de asé Yuhudi ólore, eilla nosora ókkolore, Hindu ólore, añárar pordanocí maa boinain óite añárar musolmanor juwan óle, Islam ola zedún asé, ín bekkúne keéngorí bosti baní górot mazé, eilla fara baní táke de, keéngorí hána há de, keéngorí hoor findé de, keéngorí sul haçe de, keéngorí saista gorí sole de, óne, keéngorí de asé giristi bac goré de, keéngorí de asé sotor cúba de, keéngorí de asé sul haçe de, keéngorí dhát dhole de, keéngorí muk dúwe de, keéngorí hoor sila de, ín bekkún musolmanottú cíki, tará age lenda accíl de, yá yó nái niki lenda? Morotfuain de asé gúijja Yurópbat mazé maiyafua lenda. Hoçé Yurópbat? Ítarar fecon ín beci muhábbot lagedde añárar pordanocí maa boinaindóttu, añárar juwan ókkolóttu, ze juwan ókkolór kalcar de asé hoçé giyé goi. Uitaráttu ói giyé goi, ítarar kalcar añárar ai giyé goi. Ze musolmanoré dehí, Yuhud edde, eilla kiristan ókkol, nosara ókkol, Hindu ókkole musolmanoré dehí, cormai cormai gasór ar gólai zaitoi, eilla de asé zolor ar gólai zaitoi, kiyá lenda duwá ítara? یہ مسلمان کو دیکھ کے شرما یہود، وضع میں تم ہو نصاریٰ، تمدن میں ہنود۔ یہ مسلمان کو دیکھ کے شرما یہود۔ Ze musolmanoré dekíle cormaito, e musolman aziya de asé lenda ói zargói, e juwan ókkol lenda ói zargói. Añárar pordanocí maa boinain ókkol bazarot za cúru gorí di felaiyé, eilla sim gador mal sura cúru gorí diyé. Añárar maa boinain ókkole de asé porda hodiyán ki no siner, Islam hodiyán ki no siner, porda hodiyán añárare zulum gorer en mone gorer. Nauzubillahi min zalik. Ze maiyafua endilla Allar uore tuhmot lagaibo, ó maiyafua toré zulum goijjé de no, zulum goredde endú toré Islame surai loiyé de, Islame de asé toré de asé zinda mari fele de endú, zinda durgu gare de endú, Islame ani toré surai loiyóre, bazaror mazé morottú adde de asé tui loi, gaiththá muiththá sollili duwa, tor bistan ar zonor dhuwát baze de endú, tor dhuwá morottuar dhuwát baze de endú, ene, tui loiyóre de asé morottuale deka sakkittún, Allattún nafosonde tolla toré Allaye hoódde, وقرن في بيوتكن. Allah hoódde, ó maiyafua, tui górot tak, górot tak. Hoçé tak bóle? Górot tak. No manódde pordanocí maa boinain ól, Allah de Rosulor ruza hán, alem ulamar ruza hán maiyafuaindor ikká, tuáñra hom buzá maiyafuainde tolla, tuáñrare nosiyot gorí, sáhabaye keram maiyafuaindor dóil, Hozorot Fatemar dóilla gorí zibon goillé, tuñí jonnot fonnán añárar pabari, tuñí jonnotor mazé mustahek bononnán añárar ekkán ki, mane, kiyá musolmanor añárare thík raikké de. Ekkán kissá hoiyóre waz cán céc gorí diyum. Ekkán lamba óile 2 minit, 3 minitor bútore. Tóile maiyafuain kiyólla endilla, maiyafuaindottún basibálla, mane duniyaittún basibálla, duniyair maiyafuaindottún basibálla, Allar nobiye de asé nizor sáhabaye keram ólore thol ginga diya. Ó duniyar manúic ókkol, duniyai hoódiyan beci miça, beci miça, beci miça. Duniyai hoódiyan ekkán, ad-dunya hulwatun khadira. Miça de noó niki? Maiyafuain nelile ette dekíle ebe sók thánda ói zagói de no na? Duk foórai zagói de no na? Hoó na? Din diya goromor mazé fuñza añçai. Goror dorozat aiyóre, ó futuinnar ma, hoçé giyé goi? Fanir goloilla aiyé de óile nekkar maiyafua. E morotfuattún hosara saggó zedin fora zagói. Háitte háitte céjja fuñza matát loile fora zagói. Ene, en maiyafua, Allah hoódde, "Khalaqnakum azwaja wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahma." Maiyafua de morotfuare zur zur banai di kiyólla? Ezzone ar ezzonore ador goríbolla, ar ezzone ar ezzonore rahám goríbolla. Rahám hoódde, muhábbot hoódde, Allah hoódde, muhábbot óile zuan no óile fuain ó ki no? Muhábbot no táile fuain óibo né? Kiyá? Ador muhábbot juçile, hám bistor óile fuain beci no? Tóile moulovi sáb endilla hoitó, hoziya de ítar onnár óde fuain ó beci. Din diya hoziya de, rattiya óde hami anbá der kiyá. Keilot saiba na, dholla saiba, er fuain de beci ítar ó. Tóile zare beci ador lage, tarle beci hoziya. Óine? Adoror, zare beci ador lage, tarle beci de asé ki gora za? Hoziya hozat gora za, mu maramari diya za. En no ze? Etolla amar muhtaram buzurg dusto, duniya hodiyan beci miça, beci miça. Hulwatun khadira, cúndor cúndor. Dil lagai felaiba saiyóre, "Araditum bil hayatid dunya, fama mata'ul hayatid dunya illa mata'un qalil." Hayate duniya loi razi no óiyo, Allah hoódde. Saiyó duniya hodiyan hoddin na ekkán ziboni. Dil no lagaiyó, dukat foriba. Mata'un qalil, dui din na faida hásil gorí faribi de. 60 bosór beci to beci, 70 bosór. Faribi né yáttu beci? 70 barai gile thaimor ari, ozu banaiye né no banaiye, yían to fore zagói. Hotá buijjó né? Fesar age de asé, fahe nai zargói. Te ere fesar gorí. Íba dúile uán no dúile uás óibo né? Hé? Ebadot gorá foittó zuan hale. Íte ebadot no gorér. Ebadot mobailot lagi giyé goi. Maiyafuain loi hotá huwar lagi giyé ebadot ítar yián, yián buijjé de. Kiyá Islam nai de íbattú. Islamor cíkka táito, ma bafor talim táito, híjorot gorí aiccé ó fudain, zaga sompotti eri félaiyi, ó fudain, eçé háñcor mazé loi aiccé, terbalor mazé loi aiccé, ó ziyain, fordar lehaz goró, Allar zikir goró, Allaye sailé añárar ritore firai di fare. Nobir dóil maincóre híjorot gorí, 8 bosór baade nobiye modorasa kúillel, eilla sairgúa de asé alem tuille eçé, modorasate Abu Bakkar, modorasate Umar rodiyallahu taala anhu, modorasate Usman, hozorot modorasate Ali rodiyallahu taala anhu, sairgúa de asé imam tuillil mosjidor, modorasatún. E sairgúa de asé moloi sábe fura duniyair mazé thennin di kengori fil gorí, fura duniyair mazé Islamore kengori forosar gore de, yiánor bábna raikké bar, azom edde zozom bakka goijjé bar, Allah taala tarár de asé, erdan mazé Allare razi goríbar niyot, nobire razi goríbar niyot de hotálla, aziya taráttun giyói de decor abar dec firai faiyé, ziíne tarár loi biyadibi goijjíl, iín Zominottún de asé ítarar sáza foijjé. Allaye de asé, cóñço de asé, kuroil loiyóre de asé, bodda bodda de asé gas ókkol felai fare. Cóñço cóñço thuça fuça duwa uggúa de asé, sáhabaye keram loiyóre házar házar kafer ókkol, boro boro gobdar ókkolore fiça di faijjé. Tarár de asé 6 manar híjorot óiye de tolla. Madarasat endilla ówa foribó, ó fúain híjorot gorí aiccí, taalim cíko, elóm cíko. Ó ziyán bepar dale no soilló, háliya binná mara foribó. Añí Allaré ki juab diyum, tuáñra zodi endilla bepar da goró de óile, en hoiyóre ki gorá foribó? Baf mattú nosiyot gorá foribó, tuáñr hók tuáñttú ada gorá foribó. No mane de óile yián ítarar. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Kintu no hoó de óile ítara zedún guná gorín tuáñrore uçíbo. Zodi goijjó de óile íbar fúañza tuáñre tuli no dibo. Saiyó, zodi ze baf maiye fuaindóre taalim no de, taalim cíkka no de, tóile laiyó, tóile maiyafuaindóttun basó. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Maiyafuaindóttun, duniyaittún basó, duniyair mazé asé de maiyafuaindór cókkorottún basó. Kiyóttun basó bóle? Duniyair maiyafuaindóttun basó. Kiyá? كاسيات عاريات مميلات مائلات. Ze maiyafua bóle hoor findi lenda táke. Ki findi bóle? Hoor findi lenda táke. مميلات مائلات. Maiyafua íba bóle maiya morotfuaindór ikká zoni, morotfuaindóre bóle thani anoni. Hámaká lenda hoor findé de óile morotfuaindór ikká, morotfuaindór anoni no óibo niki? Dekíle honnúa hó hó, bou hoilé hó hó de no né. Ó bazi, harré hó maiyafua beça. Ezzonore de taskara gorí de zaigói bade. Hotá buijjó né? Tóile zodi aró hoor zodi fatol óiye de óile, córil agagura dahá zar de óile, usol niso honnúa de asé din, eilla zodi ki goijjé de óile, forók gorí faijjé de óile, maiyafua íba hoor findi bade Allar nobi hoó de lenda óibo. Ín e zobanot no accíl. Aibó de zobanar maiyafua ahelen ar dui kisimor jahannami maincór boyan goijjé de eçé. Ek kisimma manúic baijja diba, arek kisimma maiyafua zibáye hoor findi lenda táke. كاسيات عاريات مميلات مائلات. Morotfuaindór ikká zoni, morotfuaindóre anoni. Tóile morotfua uggúa aiccé. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Duniyair mazé yíattún aró bura ham bóle ar nái. Fahéca ólor bútore, boro kobira guná ólor bútore, yíattún aró bóle zenarttún aró ar fahéca ar nái. Allah hoódde, ولا تقربوا الزنا, dháke no zai, dháke no zai. Zaile mottor bazi zaibói goi. Tóile morotfua zodi háñçe de óile, maiyafua zolir hañsat aiyóre, éilla fatol hoor findiyóre, matár zodi كأسنمة البخت المائلة. Uñçor cóittalir dhíkka zodi juñça bani lok, lok, lok zodi háñçe de óile, morotfuaye deikké de óile, ó bazi, azan dile toggói na. Bafe mataile matoggói na, are cótka, are cótka gorí gorí ekkubare de asé beldhu feban tiyai no táibo na. E maiyafuattú zer foibó diba, ze maiyafuaye hát di di morotfuain thani aner, ron lombor dibolla tiyai de kiwa, ó bardana maa boinain ól. Ó maiyafua, tuáñttú zer bazi foibó íbaye zoli siri no aibó né? Kiyá? Ze maiye zoli hát diye dile íba zoli no siribo né? Kiyá? كما تدين تدان. Ze zeilla ar zone. Tuñí zodi bafore maijjó de óile tuáñr fuainde tuáñr bafore maribo. Tuñí zodi ustad loi biyadibi goijjó de óile, tuñí ustad óiyo de thaimot tuáñr fuainde tuáñr loi biyadibi goribo. Tuñí zodi beçire zulum goijjó de óile, tuáñttún de asé fuaine bodine zedún beçiyain biya goribo, ín bekkúnore beza zulum goribo. Tuáñr beçiye zodi tuáñr hotá no mani ar uggúa morotfuare golaiyé de óile, íbattún zedún fuain óibo, zedún ziyain óibo, ín horot dile honó morotfua de asé cántit tái no faribo. Mas zi mas dóilla óibo hoiyóre ki goribo? Bosor asé de no né? Ma sa, baf sa, Hé, Rohingya bosón. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, hádis ibár ekkán cáne nuzul, añí baiththá gorí céc gorí diyóre ki zaiyum boi. Tóile añár muhtaram buzurg dustó, ibá óilde hádis agor eggúa Boni Israilor ekkán góthona. فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. Foóila cúrur góthona bóle maiyafua loi. Noó niki? Só, Hábele, Kabele, Kabele de asé, Hábelor maijjé de maiyafualla noó niki? Allar fáisala accíl de, in zura zura, in kiccá asé. Í góthona yíantu. Yárbaade Musar koum loiyedde, koume Amaleka, koume Jabbar, yá asé de koume Jabbar iín eriya, Baitul Mukaddosore nafak gorédde koume Jabbar biyadob ól, naformani goróiya ól. Ítaralloi Musare hoódde koumore zaiyóre ítaralloi larái gorgói. Iínore sáf gorí Baitul Mukaddosore ekká fotá gorgói. Eén hoiyé wa. Ela zettót mazé ki gorér? Allaye ze ordar goijjé ehón manaiyó forer. Koume de asé boóut dikká hoiyé, bazi iín añára no faijjóm ni, tor Allar loi tui ze larái gorgói eén hoiyé. Musarre ze larái goríbolla Musar hókkonnare iman ainné, hodúne Musar hotáre mainné ar hodúne no mané. No mané de ítarar anjam bicí hóraf óiye, mainné de ítarar de asé anjam bála óiye. Só, bála óiye de kintu uggúa jamaat de asé eçé larái goríbolla aigiyé goi. Tóile koume Amalekar bútore uggúa Boni Israil uggúa moloi sáb accíl. Íba óilde mustajabud dawa, dawot Allattú ziyán mage yían kobul óito. Hózorot Musa alaihissalatu wassalam zettót mazé hoóde añáráre dhaicce, nobir mukabalat to kiyé no farer, ehón keén goittám? Musa aiccé, ede añáráre górottú jolabotúni gorí nelai félaibo, añáráre de mari félaibo, ítaralloi de añára ziti no farir, keén óibo? E farar mazé uggúa bóle Kanan cóor yían. Éçe uggúa de asé, alem asé de, bicí dhoóñr alem. Íbar góthona Allah Kuranot mazé ainné, sura Arafot mazé. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الذي يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان. E Boni Israilor alem ibá mustajabud dawa diyan, koume Amaleka ine, ziíne Musar loi mukabala goríbo de koumottún niya, Baitul Mukaddasot dóro, itarare Israil tarare dóro. Ehón itará hoódde ibáre eçé sai. Añára ekká boddua goré ki, Musa no fare bana añárar loi. Eén zettót mazé hoiyé, itará giyé, "Ó bazi, tuáñra ki hoó? Ibá eén elóm zane de Allah nize hoódde." واتل عليهم, Allah hoódde añí itararé di de. آتيناه آياتنا, añár nicáni ókkolor bútottu, añár elóm ókkolor bútottu, eilla gorí diyé de, diyé de, añár marifiyotore eéngorí hásil goijjé, hattá ke nobi ói no fare de, añár marifiyotote duniyair mazé zedún elóm asé, añár zedún elmo ilahín bekkún di, añár hakikotore eéngorí zane manúic ibáye. Alem ubáye, añí etolla nai ibáre mustajabud dawa banaiyí, ziyán mage yían añáttu donnán de asé añí ki ói zaigói? Allah hoódde, hon na, Boni Israilor alem ibá. Ibár nam ki nam? Balaam bin Baura. Ki nam? Balaam bin Baura. Baura. Balaam bin Baura, monot raká foribó. Beci dhoóñr alem Boni Israilor. Hotá buijjó né ze? Etónor mazé itará hoódde, "Ó bazi, mui no farim, no farim, no farim, no farim." Bekkín óile hoiyó, nobir hókkonnare boddua gorá yían mui no farim, no farim. Keibattú zana asé, Musar loi biyadobi gorí, Musare lorai loi gille Feruan uá, óne? Hoçé? Nil doriyar mazé uá loi gil goi de uá. Etún annare Musare hoille, "Ó Musa, Feruanor bañdí gorá de bout bála óito. Yá Musar lockor ókkole añáráre maribálla ainné. Eçíkka zai marir, eçíkka zai no farir. Ó Musa, tui añáráre ekkán góttun elali. Feruainnar bañdí accíl de bout bála accíl buli hoi. Etún mazé Allah Rabbul Alamine Musare hoódde, tuñí uggúa de asé hoçé doriyar mazé bari maro. Bari maijjé mottor doriya bák ói gilgói, doriya inilo. Ene, Feruainnare loi zai, Feruainnar lockorore loi zai, gorok gorí maijjé de yián hattú zana asé? Balam bin Baurattún zana asé. Aró oinno oinno góthona ókkol bekkún zana asé. Íba kiyá? Touraitor elóm zane, Injilor elóm zane, eilla boro boro agor agor ki ókkol soburor elóm zane de manúic. Allah Rabbul Alamine íbare elómor en maharot diyé, en zani faijjé, ze zana loiyóre Allar marifiyot hásil gorí, Allar hañsé hát tular muare Allah duare kobul gore duwa, yián manúic ókkole zani fari, íbare hadiya ugaré loi giyé, íba hoddé rofos gorí félai no fari. Tar foddin giyé, goillé goró, mal deháiwa, no farim mui. Tói ekká hoóde aññí estehara gorí sai ratiya. Fari ki no fari tuáñrare biyáne hoiyúm. Estehara gorí saiyé biínne itará aiccé, ó bazi no faribó, íba nobi. Aññí guñça zoli zaiyum de. Aññí no farim. En zettót na de hoiyé, ó maiyafua, soóya, eçé buzurgir buzurgi dada óiye de maiyafua haron. Ki bóle? Buzurgottú uggúa maiyafua asé. Maiyafua uare zaiyóre itará mal doulot deháiye. Ei to hoçé giyé ki asé? Itar nam mane forai giyé goi Michaelar. Ki nam? Tóile duniyar mazé maiyafuare zettót mazé itará zai sibi sibi dóijje, mal deháiye uwa, óne? Ettót mazé beçiye hoódde, ekkán dua goillé kene de? Goillé kene de? إن كيدكن عظيم. إن كيدكن عظيم. Maiyafuar fokkare ziyán ziyán beci bodda duwa. Zendilla zula háiye gúrai ziyólor raki saibólla. Óne? Beçariyó beça raki mal itarattún hásil gorí. Nobir hókkot boddua goríbolla beçar uggúa sái mari diyé mukot. Ki hoiyé? Goillé keén óiye dé? Mal boc gorí deháiyo. Etonor mazé zodi no dóile, añár lon no faiba. Ó bazi, buzurgo hoódde, e burar hotar mazé aññí hoçé faiyúm, añár bou añáre hone dibo? Beçir hotar mazé aiyóre lotki giyé goi. Nobir hókkonnare boddua goríbolla soli giyé goi. Uggúa bóle Kanan cóorór uggúa far asé, íba tuçí dua goré dua. Éçe giyé goi. E tuáñra dua bóle engorí hát tuilliya. Ki tuille bóle? Hát tuille. Dua boddua gorédde Musalla forer goi di ze koume thiañ diyóre beçi kini. Buzurgor beçire kini félaiyóre dua goríbolla giyé, dua goré din itarar ore forer goi boddua. Boddua zettót dóra forer sóiya. Zibáre thiañ diyé ní añára, ó bazi, mui goromot dó no, ín ki ói zar goi de Allah gorádde. Buzurgo beci estehát gorí saiyé, besara no fare. Atikka bodor gorí zillan neeli giyé goi. Ki neeli giyé? Allahu Akbar. Aliyazubillah. Nauzubillah min zalik. Allaye moloi íbar kissá boyan goijjé de Kuranor mazé sura Arafot. No farar 12 fisthár ne naki 13, 14 fisthár, 12 fisthár tolla. Ére ki goijjé, boyan goijjé. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها. Sóiya, فانسلخ mani, فانسلخ من إلى الدنيا، فانسلخ الدنيا. Allattún zettót mazé din Islamor córiyotottún neeli giyé goi bar, aite hoódde duniyainnare neeli giyé goi, etónor mazé فأتبعه الشيطان. انسلخ عن الدنيا، انسلخ عن الدين ói giyé goi, íte hoçé foijjé? Duniyait mara foijjé goi. وأخلد إلى الأرض واتبع هواه. Sóiya, íte nelar fúañre fúañre boddua goijjé mottor íte ki ói giyé? Allaye elóm ziín diyé íte beiman ói giyé. E tonót mazé manúic íbar zil neeli giyé goi, uranot fore fani. Har haron? Bouwor harone besara beci ki gorí saiyé? No fare. Zonor fore ela. E tonót mazé Allaye hoódde, ítare cóitani lotte félaiye. Ken neille mottor? Etún íte kiyót accíl, elómot accíl, ítare cóitane honokkán gorí no fare. Ehón zete neille mottor cóitan lotte, فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Íte ki ói giyé goi? Gumra ói giyé goi. Hotá no buzó? Gumra ói baade ela íte ekkán mocora dedde. Hóde sóiya, e hotá yián aníbolla saidde aññí. Ó fordanocin maa boinain ól, zettót mazé buzurgottú zettót mazé din neeli giyé goi, duniyar torof ai giyé goi. Buzurgore cóitane fai félaiye wa. Ene gumra ói giyé goi. فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Íte ki ói giyé goi, gumra ói giyé goi, e mocora dedde. Allah hoódde, ولو شئنا لرفعناه بها. Zodi te ze halotot accíl, e halotot táito, añár mokamore hoóde beci unca hísabe lot fai dóite. Ítare aññí dilam ó, te ín modin tái no fare. وأخلد إلى الأرض, zobin loiyóre, zobinor mal doulotor ikká fori giyé goi, ortát maiyafuar hotár mazé aiyóre, añár nobi Musar loi de asé hókkor mazé boddua goríballa neeli giyé goi. En hoiló diya, وأخلد إلى الأرض, zobinor malor ikká fori giyé goi, ene. واتبع هواه فمثله, etto cóitanor etteba gorí félaiye. فمثله كمثل الكلب يلهث أو تتركه يلهث. Allah hoódde, manúic íbare kuñurar mesal diye direct. Hone? Allah Robbul Alamine. Hóde manúic íba zettót mazé cóitanor ettebat fori giyé goi, hóde guiyake mesal, hóde maincór mesal, ze manúic hóde kuñuror dóin. يلهث. Kuñur uggúa zil no nela, nela né? Fanir tirar lagilé zil nela, duñri goromottú eçi, eçiyó nela. Boi táilé zil yían endilla nelar táke, duñrlé